No seda ma mõistan seal pigem nõnda, et eriti Euroopa õigusega tegelevad juristid sageli ei ole viitsinud hästi põhjendada, miks on hea Euroopa Liidu ülimuslikkust kaitsta või mis on need väärtused selle Euroopa taga. On lähtutud Euroopa Liidu enda kohtu praktikast, sellel on tuginetud, öeldud, et tuleb seda rakendada, see on Euroopa õiguse reegel, tuleb lähtuda sellest, mis on öelnud Euroopa kohus, aga ei ole mõeldud sellele nendele põhjendustele, mis on selle taga, miks on tegelikult vaja Euroopa Liidu õiguse ülimuslikkust kaitsta. Ja Euroopa kohus ise on samamoodi selle lihtsalt välja käinud nendes otsustes, mida ma seal mainun, öelnud, et nii on. Aga ei ole neid hästi põhjendanud. Näiteks kui me pöörame tagasi Ameerika Ühendriikide juurde, siis seal tekkis üsna sarnane olukord 18. sajandi lõpus, kus konstitutsioon oli jätnud lahtiseks selle, kes siis ütleb viimase sõna Ameerika Ühendriikide põhiseaduse tähenduse kohta. Seal olid olemas kohalikud osariikide kohtud, näiteks Virginia kohus, ja tekkis küsimus, et miks siis on föderaalkohtul see viimane see sõna õigus? Miks see on? Ja kui föderaalkohus oleks toona öelnud, nagu Euroopa kohus on ju teinud, lihtsalt, et meil on viimase sõna õigus ja kõik, siis ei oleks see võib-olla väga hästi mõjunud, oli vaja mingit põhjendust. Ja siis tekkis debatt, kus oli hea argument, et kui me hakkaksime, kui kõik need osariikide kohud saaksid öelda viimase sõna, siis meil oleks selline laiali väga kiiresti lagunev süsteem. Ja meil on vaja üht lõplikku otsustajat, selle üle võib vaielda, aga see argument oli selline, et meil on vaja seda otsustajat ja see saab olla ainult föderaalkohus. Ja just seal on, ma ütleks, et see on natuke tehniline küsimus siin, aga et see mõiste, miks seda ülimuslikkust on vaja, seda on lihtsalt nagu dogma raiutud. Aga ta on selles mõttes häbiväärne algupära, et on jäetud põhjendamata, ta on lihtsalt pandud nagu dogma paika, aga see ongi toonud kaasa need suured vaidlused sageli ja siis on väga kerge näiteks Saksamaa põhiseaduskohtul asja esitada nii, et siin on lihtsalt tegemist Euroopa kohtu türanniaga, oma piiride ületamisega ja nii edasi, ja üsna sarnane olukord nagu Ameerika Ühendriikides oli tehtud, see on muutunud nagu võimumänguks. Ja see on jätnud mõneti Euroopa Liidu õiguse ülemuslikkuse kaitsjad relvituks olukorras, kus neil ei ole häid põhjendusi, miks seda tegelikult seda printsiipi peaks rakendama.